Ég ekki á þessari jörð til þess að vera ósýnileg. Ég fæddist ekki til þess að vera hafnað. Mér var ekki gefið líf til þess að tilheyra einhverjum öðrum. Ég tilheyri sjálfri mér. Ég hef rödd. Og ég ætla að beita henni. Ég á mér drauma sem eiga það skilið að gleymast ekki. Ég á nafn. Og það ekki ónafngreind eða lítilfjörleg. Eða ómerkileg. Eða uppnefnd á annan hátt. Daginn verður sagt að þetta hafi verið stundin. Þegar heimurinn skynjaði hafni mína. Þetta stundin þegar upphafning mín hræðir ykkur ekki lengur. Þetta stundin þegar ég leyfi mér að vera undraverð. Þetta stundin þegar það að vera stelpa styrka mín. Helgidómur minn ekki sársauki. Þetta stundin þegar heimurinn sér. Að öll vandamálin hamla mér. Og ég lykillinn að lausnum. Þetta stundin þegar stelpa og stelpa og stelpa og 250 milljónir annarra stelpna segja hátt og snjallt að þetta sé okkar stund. Þetta mín stund. Þetta já. Þetta stundin.